Ya, tapi bala nyidi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri sama lemai melawai nyidi au meri selamat bekelala mega ngagai bala kitai ke baru datai baru sangkai meda podcast aka bisi diatur Igat enggau Bosli mega baka malam tu. Nyadi malam tu aku tadi bisi berita manah ngagai bala kitai kelebih agi bala peminat ensera au sekali ke nya ba channel YouTube enda temuai tauka ba channel YouTube ke bukai. Nya alai lebuh maya au tuan igat enggau bos li kitai ke nanya aku dia da aku lalu tekuih runding uji aku nusi ensera ba tusun keterubah aku deka dikeluarka aku udah tu ila pia ku aku. Nama ensera nya? Okey bujang burak eh uhh bujang juak tisik temaga nya nyu belalut utai sebut laban ngingatka mayuh amat ensera udah di di tusi udah disebut bujang sanu bujang sanu uhh. Nya alai bala wai nyadi malam tu kitai deka ninga live aku tadi ngeluluka nyawa aki tuai eka ngasuh ati kita tadi geli ati ne landik amat unggal tu nya pia ku kitai. Udah tuai iya nya ah nya diatu kita meda enda pia lalu pia mega aku deka ngeluluka nyawa orang nyabak. Au. Enggau naka ulih aku ngambi dua bansa tadi nyawa orang tuai enggau orang nyabak lalu digaga aku nitih runding aku mega ba ke sekali tu malam tu ba ensera tusun keterubah Bujang juak ti siap temaga kitai. Ha nyadi ko ensera bisi menua ke dikumbai orang Emperan Kelindang. Nyadi rumah panjai orang dia chukup panjai melawa nyadi ko ensera bisi 85 pintu nya. Panjai amat nya pia. Nyau empelah ga aku enda lama enti maya ke begawai sigi nalah apus ka ruai nya. Anak aja dua tiga hari ngapus ke baru abis. Nah pia bala kitai ke enda sigi bisi kaki nya nah nemu kita ku aku chap ah nya nya sigi utai nemu ah. Baru ka sepuluh ruai tadi. Udah meluku nya nya. Nya mah empa pemanjai rumah panjai sida di emperang kelindang ka betuai ka tuai rumah undang tadi. Nyadi, lebuh maya sida ke berumah dia tadi ba menua nya Emperan Kelindang tadi, lebuh maya sida ke berumpang, sida terubah iya ngentak suba, ngaga taba amat mayuh endar pun kelindang dia bala wai nyadi. Amat tanya tusut dia dah nadai utai bukai tumbuh tang madang kelindang tang nadai dipeda tanah. Ko ensera ba iya. Ha udah nya tadi Sida lalu ngaga ke nama menua nya Emperang Kelindang lalu berumah dia. Sida. Nyadi ba ensera kitai tu ba tusun keterubah mega kitai deka ngenang pendiau diri sebilik bala sida entadi. Nyadi nama entadi apai tuai nya dah laki menya Ambing lalu nama bini entadi Cheling. Lalu bisi anak dara seduai benama Merai. Nya mah anak Ambing enggau Cheling ko ensera. Nyadi Merai tu bala wang nyadi yau. Enda sigi bajik amat. Dara gantung sengayuh ko kitai. Nah, nemu kita arti gantung sengayuh. Merau kitai tu tadi lebuh maya mansa indu da di Mandi di pendai lah lemai hari kini tengah hari. Cukup bajik indu nya. Nya meh kitai mansa digantung kitai sengayuh bekenya nya. Bekenya ku iya. Ngetu enda lama dah ngenu beka empukung mabuk ambuh. Ngetu beka puyu mabuk kedua kitai meda pemajik indu nya. Hii amat bajik indu tu. Nya baru iya. Pia ku bala kitai. Nya, nya mah merai tu tadi. Lalu iya mega endang suah nyadi buah mulut sida serumah. Kelebih agi bala sida ke bujang. Nya mah. Nyuka tiap malam bala wai menyadi yo. Orang bujang ke nguji ke nasib diri empu meh nya. Au. Engka tang ngichak ke ginti tau ngait ikan banta pia enda pia. Tang mah nadai dikemuning ke merai ah. Au. Nyadi umur merai meh nya enda sigi. Nyau patut ga ba maya iya ke ka belaki. Enda udah dara rana-rana meh nya ku jaku kitai. Tang mah. Lalu nadai berita. Apai enggau indai ne tadi ambing enggau cheling enda ga ngansak merai tu tadi belaki. Belaki nuan tu. Nyau lelak nupi nuan enda ga seduai pia deh. Nadai orang nyengkung kenduai nyu makin tuai. Pia ku apai enggau indai mega. Lebuh maya ke nyu enda liat meh nya bada anak seduai ne tadi. Selalu ditundi bujang sida serumah kitai ngira 85 pintu berapa mayuh orang bujang dia. Nah. Lalu merai tu bisi bakih iya indu mega dua iku da. Jurai enggau Puna nama seduai. Nya mah serambau sida tiga tang dua iku nya udah belaki. Tang sigi utai gawa ari mit sida enteri endang ari sida enteri baru ngerayap nya datai sida tiga ditu nyu dara dua iku nya udah belaki meruan begulai rat amat kaul sida tiga nya alai. Lebuh maya dua iku nya tadi Jurai enggau Puna ke nadai pengawa da diau di rumah bagas amat sida tiga turun sebelah tanah meh nya giga ke lauk maku nubu giga ikan mansai nengkuyung sida. Tau endang pengawa kitai ari kelia ne. Chukup nyamai bala wan nyadi sida deh emperan kelindang da ko ensera leba menua kena ulu sungai. Agi nyamai lebuh maya begiga kelawa beik nya sebelah tanah kini tauka sebelah ai tulang aja tanya. Nya alai nyau puas ah ambih enggau cheling tu tadi ninga jaku sida serumah. Iya ke nyau bejai ah, nyau bejai merai dah. Kapa ah. Ngambi ke iya ditaban ke hari ga. Enda belaki. Bangat kelalu milih. Pia ku bala apai indai orang lelaki meh nya. Sigi ka amat sida menantu ke merai ke bendar enda sigi jelan sigi indu ke patut diambi ke bini. Nyadi meh nya mega Sida deh emperan kelindang baru udah ngelebus pengawa ngetau dah. Nya alai kemarau ari bala wai nyadi langkang amat ai au. Nya alai sida ke lelaki ke bagas endang suah turun ke babas kin empulut meh sida nya. Ni ke ngiga ikan sebelah ai ngenan bubu meh nya ngenan senga ku kitai mega. Angkat da lebuh ke maya udah tembu makai lemai dia da tu rumah undap tu bisi iya ngemai sida serumah baum ba ruai ampu. Layan amat ah lebuh maya tuai rumah ke nesau sida serumah. Peda ta lubah bejalai tudah tuai belawai menyadi nya pansut keruai nyadi jari sepiak kanan nya tadi benung ngepit daun ruku gentu nya matak. Sebun-sebun asap au. Anang semak iya enti semak iya ngesuah ke. Amat ta sedekan kitai nyu mata chelum aja. Bulih mesai tunjuk indu kaki empa pemesai daun ruku gentu nya tadi digulung iya. Lalu dipangkung ke terantang ke tawak. Oh, ni kitai serumah ha. Enti sema udah tembu ngintu diri baka kelemai tu, lalu mah kitu ngagai ruai aku baum kitai laban aku bisi utai ka dikerandau pia ku iya nesau. Nya mah munyi terantang tawak nyariah amat didinga ari puting setak mua ari ulu datai puting setak mua ari ili begau sida serumah. Ni bala sida ke bisi di bilik tadi. Lalu sebibat sida angkat besandik kana mit meh sida agi beranak mit. Iya mah udah datai sampal ba ruai terumah undap tadi. Udah terenah duduk. Dia dah nya baru tuai rumah undap tadi ngepun ke jaku. Udah nya. Meri selamat malam ngagai kitai serumah baka ke malam tu. Nyadi tuju alai aku tu ke nesau kitai serumah laban sigi bisi pengawa ke debai aku dikereja kitai pia ku iya. Nya meh bala sida serumah. Tak bekedumu bekedumu betelai bengan diri. Nama enda utai ka disebut tuai rumah kada enda deka ngatur merai nya kelalu lama amat enda belaki. Pia ku bala sida agi indu betelai pangan diri enda nemu wai iya. Pia ko sida ti betimbal. Bala sida ke lelaki sida apai tuai pen meka nya. Kada enda mai kitai ngayau tuai rumah pia ku sida. Amat kenuan nya unggal. Laban enti baka selama tu udah ngelabus pengawa ngetau endang sigi dibai iya ngayau kitai pia. Anak agak nya ka bejaku baru lagi kita danu pia bala sida ke bukai ke selama dia mega duduk di ruai. Nyadi beketu iya. Lusa kitai serumah deka dibai aku nubai ba Sungai Nyekak. Aba manah amat hari tu. Seria kitai ke nadai pengawa nyau lepa semina berindik bejembi ke padi pia ku iya manah kitai berikan pia ku tuai rumah undang tadi. Oh gaga sida serumah. Amat tak betempik aja hari iya bala wai nyadi. Nya tuai rumah sida nesau ngemai nubai. Pama. Enti nyau nubai sekayu rumah panjai 85 pintu enda pia nya. Nibuh mayuh siku sepintu deh. Ngari ke bilik diri empu 85 iku nya. Baka utai. Enti sema nubai enti meh nya kelia. Nyadi bala sida serumah nadai nyakal magang. Au mah. Pia ko sida semua bela nyanggup meh nya setuju nyadi randau sida malam nya. Nangka nya aja laban tuai rumah undap mega udah madah sida serumah pemadu nadai siku ngari ke bilik diri empu. Pia ku iya. Tang enda agi mansa ti semak orang nya nyau udah tuai deh. Nadai orang enggau sebilik enti nyunda dapat nadai gia mansal enda pia enti laban kediri serumah endang di beri ungkup nya enda pia nya mah pengawa kitai orang rumah panjai bala wai nyadi eka enda tau enda dikemeran kitai di terus ke kitai datai ke diatu au pengawa kitai enti besaup au betulung enggau pangan diri chukup manah pengawa kitai. Orang rumah panjai kenyau ari kelia. Sekali ke nya tadi ba pengawa berat tauka pengawa lempung tauka gaga. Kelebih agi ti pengawa berat baka rabat si besaup nan tadi lempung pengawa. Ke nya ko jaku. Aa pulai sida tadi ke bilik diri empu magang sama bela ninduk kediri. Iya melebuh ke datai di bilik sida empu. Laban merai apai enggau indai tadi pen Sama enggau ngulu aum mega malam nya. Enda bemunyi bala ai nya nih. Datai di bilik tadi udah dianchau tikai. Tudah merai lalu ka niki ke sadau kin laban din endur iya tinduk deh apai indai bilik besai. Apai uji aku ngari ke kitai sebilik pegila. Pia ko Merai madah ka apai enggau indai tadi. Ambih enggau Cheling ne. Enda ibuh manah tau nibuh enggau orang enggau orang empu ikan enggau kitai sekali tu aku tu nyunda dapat enda nakal chelap. Pia ko apai Ambing madah ka Merai. Sinu kitai ninga bala wai nyadi laban Ambing enggau Cheling tu udah tuai bendar. Laun seduai ke bendar iya alai seduai bisi merai au. Nyau lama seduai enti ka udah jadi melaki bini. Nyau bebelas taun baru seduai bisi merai nasib amat ga agi disangkung Petara au. Ke nya aja mah anak seduai anak endang dikesayau seduai endang enda disagi asuh pedis nya tadi. Jauh agi ka enti lenyau da endang sigi enda nemu tunga seduai endang sigi tali seput seduai merai tadi. Tak nya ke gawa seduai nyadi jari nyadi kaki bala wai nyadi bayak ke nya di rumah tau nya di tanah da. Tang mah indai tadi cheling. Enda nagang merai bala wai nyadi. Laban iya nemu enti ditagang merai sigi enda memending enda ulih tagang iya. Laban iya nemu merai tunang indu ke chukup bagas ne enda sigi rajin amat iya ngaja pengawa. Tau nuan enggau deh endu. Tang bejimat ke nuan begulai enggau kitai serumah. Nemu ne utai ku aku pia ku indai. Ha udah nya randau sida tiga menyanak pan nangka nya aja ga malam nya. Ya mari siti en tadi tak baru kerebak tawas. Betesau ah. Tu rumah undap tu tadi. Tanda ga nerantang ketawa pagi hari ka siah ka bebasa da sida serumah agi ka tinduk kini sida beranak mit mata merengik ah ninga terantang tawa enda pia. Em udah nya tadi datai sida lalu madah iya ngagai sepintu-sepintu. Nyadi iya ka nesau sida serumah tumu pagi nya bisi kempai angkat kempai dani bala sida serumah. Bala orang bujang ke tinduk di ruai pun agi meluku bala wai nyadi nya ngenat ke diri empu chukup chelap pagi nya. Chelap datai ke buku tulang nya din amat tak besebun sebelah ruai. Umba ke rumah panjai sida endang di ulu sungai enda agi mayuh kayu deh chelap amat. Nyadi terumah undap tu endang sigi ngemai sida serumah kelebih agi sida ke lelaki ngiga tubai. Ngali tubai nya tubai randau ne. Endang agi nyamai iya nyumpai tengah hari sida serumah tadi ka besaup munyi jaku kitai kemi hari tak gutu ruyung sida nya ngiga tubai ko ensera mayuh aman. Udah nya tadi lalu di gulung sida di perekas nya mayuh. Penuh dedat perau langkan panjai lapan dua buah laban tubai sida tadi udah dibai pendah nya kin. Laban kena sigi udah nimpuh au sehari tu ngiga tubai pegila kitai mupuk pia ku jaku iya nya pagi siti tumu cheling tu beradu ke merai nungkus asi ngena upiah au pinang. Sekali agi gia mekat merai anak jimat ke nuan lagi enti sema utai ke mar ka diulih ka ngelak ka orang bukai ke regas agi ngerak sida ke lelaki. Ni ke utai ke patut kereja kitai indu nya meh kereja nuan pia ku indai. Enda nyamai ga ati indai bala wai nyadi deka ngeleka ke merai pagi nya mega. Baka ke nemu bisi utai ke deka nyadi utai ke deka nguntung bala sida ke deka nurun nubai napat ke sungai Nyekah. Eka enda jauh ari sungai uhh Emperan Kelindang nya mega bepati deh. Bisi ga setengah jam sida tadi ngili. Udah nya mudik datai sida. Oh chapuh ah sida serumah kelebih agi bala sida ke bujang tadi merai enggau bakih iya jurai enggau puna tadi pen sama enggau ga. Sida tiga tadi lalu nepan perau langkang siti. Nyadi lebuh sida ke nurun tadi dua buah perau langkan panjai lapan kena ngundan tubai lalu pia mega empat buah perau da agi ga perau langkang panjai lapan mega ngundan tubuh aja mata chapuh sida ke bujang tadi. Te enda ngetu sida tadi nundi sida ke indu ngibur sida ngena ai sebelah perau nyu tachuh nyu manjung baka kitai ke deka ngambi indu kenya sida nengah ai. Amat nyau chapuh baka burung makai buah kara. Nyadi tu nama undap tu iya mengulu ngeluan iya perau keterubah iya undur tadi. Ha iya mah sida datai ba sungai nyekak tadi. Enda betangguh agi sida. Iya mah datai din lalu betenchang ke tubai sida. Bala sida ke lelaki. Dia deh sida ke tuai lalu mekat bala sida ke nembiak. Lebih agi bala sida ke mancha. Anang mayuh utai dirara, anang mayuh utai disebut, anang kemi sebelah ai. Enggai ke pengawa kitai saritu puntan jelungan pia ku jaku. Nya enda sigi bisi penti enti sema kitai nubai lalu wai nyadi enda sigi amat. Au ba iya lebih agi lebuh maya ku ka nusi ensera pengawa nya tadi kala dikereja kitai kala dipeda ne uhh nya mah deka nyadi malin aku tadi ngaga ensera siti siti nama pengawa orang ke bisi dia nubai. Ba bisi kala sekali kena apai ku nubai kemi aku dai tu ai sungai mit au ulih peraka tadi tai ikan amat enda mati nya laban kemi dai enda enda bula utai nya enti enda tau amat enda sigi enda tau. Ha pulai baru ngagai ensera tu tadi sigi baka lebuh bekenang ka pengawa ai ke bisi dikereja kitai bansa ari kelia. Ha enda enti lama ah tubai pun udah deh tenchang sida udah dipalu sida ni kedua tadi lalu nyeguk ke tubai ke udah deh tenchang tadi ngagai ungkap nyekin. Jadi dili tu kira tu nangka. Tubai tu agi bisa pia jaku. Lalu gaga ke tampun nya dia. Ngambi ikan da rari kili deh. Ha, ari ulu nya tadi pun penya ga tampun mega. Jadi perau langkan sida tadi tak dia mah ba tengah nya ti dah kulu kili ni sekeda sekeda tadi bisi ba tanjung bisi sangkai ba rantau ba nya sida. Ba ba lubuk kini nganti deh. Enda udah nganti nya ngena tangguk sida tabir ko kitai tadi. Bisi mai berayang gansai menya kena numbuk ikan ni ke besai. Ka tak bisi lelabi pansut nya. Tak mesai buah kepayang pala. Nya baru iya. Labi tak lima jengkal kerubung kering aja nya berapa agi tau sukat kita lima jengkal kerubung kering tadi. Ti kelia bedau kapir ah. Kelia ga besai utai dah. Ikan ko ku au lelabi mega. Jelu pagi mayuh. Ah nama agi dah. Lalu ayan ikan tadi ke mabuk tubai tak pupu bala uban nyadi. Laban di menua ulu sungai ne. Baka ikan semah menya dia au. Tengadak menya dia, buing menya dia, juak menya dia, adung macam ikan tadi dia. Ni penega tulang tadi empu mah. Ni ke ngemai pemansai, pansai agi ikan nya dia, tangguk nya dia. Bala sida ke lelaki enda ngena gansai tu tadi. Jadi gansai tu siti aja mata bala wai nyadi. Beruit iya nya endang kena orang ngulihka ikan besai nya. Lelabi kini au. Nyadi bisi gaga ulu tadi. Lalu gaga ke tali. Semina mata aja kena tubuh ikan tauka lelabi kini tadi dah. Udah nya baur tadi dah. Tingkil nya tadi. Tali nya mah ke dibai kitai dah naban ke mata tadi ambi ikan nya ulih. Nya ya. Nyadi sida merai jurai enggau puna tu ba perau langkan siti mah. Sida ke dia meh nya semina dua iku aja lelaki. Pemayuh tubuh sida dia ngena perau langkan nya eka agi bisi dia dah meh nya semina lapan iku aja. Nya. Laki siku luan, laki siku kemudi udah nya merai bala iya ba tengah dia ba rawang perau. Nangguk ikan ngena pemansai men sida. Mata tekelepu bisa amat tubai sida nyadi nah sehari nya ko ensera. Iya meh udah nya. Enda mukai-mukai lebuh sida ke anyut kili meh nya rarat nitih ke panyut ai sida pelalu datai ba lubok siti. Nyadi lubok nya bala wai ti dikumbai sida di menua nya lubok sega. Endang sigi tebilang amat lubok nya ukai tebilang laban ke bisi utai nguan nya. Mayuh ikan dia. Nama tak dalam endar. Nya bengenilung tak chelum aja nadai peda utai dalam ai nya din. Lebuh tudah merai ke nangguk mua ari sepiak kiba nangguk ikan nya. Enda mukai mukai dia ai bisi tepeda ka seput utai ari dalam ai nya ayan ne. Gelembung munyi ko kitai tak ngembuk baka nya tiga kali. Reti nya nama utai nya. Ikan kini kada enda labi enti nya ayan agi amat besai endar nya pia ku iya udah ngadang ku pemansai ka deh raup iya nya tadi. Dianti iya bala wan nyadi bala ke bukai bala bakih dua iku tadi sida ke lelaki ke sama seperau tadi enda ibuh tak sama bala ngati kediri empu magang amat ba perau iya mekuk ikan tadi banchak ikan tadi ngena berayang tau enda engkah agi rawang perau nya iya. Nah mukai mukai dia dah merai bisi tepeda kepala ikan. Huh? Peda iya tisik tadi. Kuning. Nyau bengenyeliang au. Nah nyalah baka kitai ke meda baku sarai insap nya. Ha, corak nya temaga. Ha, laban kena sigi enda kala meda ikan ke bekenya tadi. Abis ati madai bala wak nyadi enda berunding panjai lalu terjun iya tadi lalu merap ikan nya nangkap nya pia ku jaku ba lubok dia. Bah ninga nyo chemebur munyi tai pul pia pia. Nah udah nya tadi. Lalu merening bala sida jurai sida puna tadi enggau bala sida ke bukai sama seperau ninga utai nyo chemebur tadi empa penginggar. Malik sida dia. Nadai agi meda merai. Chapak ai, riak ai nadai agi dipeda. Nya. Kini enda merai kitai nya bala wai nyadi. Nya. Nya mah jurai enggau puna lalu nyabak seduai. Laban kena nemu tunga kini ke pengelenyau tudah merai iya ka terjun ke ai tau ba lubok sega dia. Nyau bendar laki dua iku nya ngaum seduai. Kecil nuan tuai. Enda nemu nuan tu. Nyau bulih penusah kuma kitai ke Dubai saritu wei. Pia ko jurai bala wang nyadi. Au sinu kitai ninga sabak ne pia nya. Bah iya. Tudah puna ne ibuh sebut agi nyuka luput iya. Laban iya ke ari entara seduai tadi iya pemadu gauk enggau merai tu. Asai kediri menyadi seduai iya. Semadi siku nya ke belaki alai enda begulai ti endua. Ti enda pia sigi utai nama kia si sigi kia siku. Semina jurai tu lubah agi ga nama seduai enda ngangau enda agi nitih deka nya baka nya iya. Nya mah. Amat tak ngenyit tak nyerawah tudah pun Wei pia ku iya enda ulih didinga agi jaku tadi. Ke nya aja wai pia ku iya. Aa ninga nyawa dua iku nya ke nyabak tadi bala orang sida terima undap mah enggau sida serumah ke bukai siku sepintu bala wan nyadi. Amat ta kesal sida lalu berumban sida bekayu mansang kili tadi. Lalu ngelawa tekat au tampun deka pemadu dili da. Lalu nanya terima undap. Iya nama dah utai ke sebak seduai dah endu. Bisi munsuh? Sapa kena ulih munsuh dah? Sapa ke nyadi ke dengah? Pia terima undap. Laban meh nya kelia ko ensera. Pengawa ngayau endang agi dikemeran ke orang. Bayak ke nya ngayau ngalah numbang ke menua orang tauka semina kayau anak aja. Nya alai enti agi kelia bala wai nyadi munyi ke kala dipadah ka ini aku nih aki ku pala kala mega nyebut. Enti sema lebuh maya bumai au sekali ke nya mantun kini kelebih agi da sigi sida ke indu ke tebal agi ngereja pengawa nya enda pia ukai nya bisi manchit baka ke diatu nadai rachun kelia. Tau mantun nya mah ti kandang umai nya besai agi lungat agi ga mantun lama agi sampai nyu seminggu dua minggu mantun. Sida ke indu netau kediri tang enda tau enda dikemata ke sida ke lelaki. Pemadu nadai nya dua tiga iku nya. Enggai ka sekumbang sida ke mantun ditengkila ke munsuh sida sigi nyadi dengah sigi dipumpung pala. Nya iya. Bayak ke nya tadi sida Lebih agi baka sida merai sida jura enggau jurai enggau puna tu dah ti sema sida nurun sida ngiga tubu sebelah ai dah ngiga tekuyung kini ngetau kediri nya. Ngetau enda bisi sida ke laki ngemata sida enggai ke ulih munsuh di tengkila nyin sida tiga lagi sepi diha iya. Uhh ti kelia deh. Kenya tadi. Lalu nyaut ah, dua iku lelaki eka ngeluan enggau ngemudi ke perau eka bisi diteban sida merai tadi sebedau iya ke nyau. Nadai munsuh da iya tang nya mah kasih amat merai lenyau ah udah ka terjun ke ai nya di lubok tu. Pia ku dua iku nya. Apoo pia ku terima undang tadi. Nama ga kita Juga udah uji selam ulih kita. Ni kita ke regas agi selam agi bisi dia pelaba ka aku. Nadai mindah ke bukai. Nya tampun dili tu pen lalu apin ga dibuka kitai pia ku iya. Lalu chebur aja sida nyelam. Ni ke nyagam nya dia. Nguji ngiga merai bala wang nyadi. Tang mako sera. Nadai ditemu. Mungkal nadai ditemu kain ke dikena merai. Nadai. Kain sebelah rebak sebelah urat kayu menya au. Belah jerangku di baruh ai nyadi nadai. Bah. Keni ke runding kita kini tunga merai lalu wai nyadi nya. Au. Nama enda peragam ati kitai. Au udah nya tadi lebuh maya hari ngalih ke lemai Nadai utai ulih dikereja agi. Semina nganti ke hari malam aja. Dia diterima undap. Lalu ngemai sida serumah ka bisi enggau nurun ubai sehari nya pulai ke rumah panjai. Bala orang ke nyelam tadi penyau gegetak ke chelap ya muda abis seput niki ka ketak nyakin udah nya ti nyelam baru amat tenyau ngeriut iya tapak jari tapak kaki deh empa penyelam amat tenyau gegetak sida tang nadai temu. Nyadi sekumbang sida tadi ke mulai kediri ngagai pendai sida di Emperan Kelindang tuai rumah undap enggau bala sida serumah mungkal nadai bemunyi siku. Nya nama kebuah kini nya mah ko ensera laban kena nemu bekeni ke ka madah ngagai ambih enggau cheling tu. Au. Bekeni ke dah. Ni anak aku nadai pulai. Ti sema doi nya laki bini nanya dah. Nadai ya. Lenyau. Lemas kini enda temu. Enda patut terus madah munyi nya enda pia. Nya kelebih agi terima enda empu laban iya ke empu batang pengawa iya ke nyadi ketuai sida ke nubai sehari nya. Ikan mayuh mulia. Amat tak penuh. Rawang perau au. Perau langkang penyai lapan. Nyau duduk ba ikan nya sida. Pak pemayuh. Ya ma lebuh sida ke datai di pendai sida di Emperan Kelindang bala orang rumah panjai ke agi tinggal di rumah sigi lama udah nganti ni ke bisi ke mandi mega dia bebasu nyuah genuk sida dia. Jadi tudah ambih enggau chelih bisi mega di pendai. Enda sigi nganti dah laban deka bebagi ke ikan deka ulih nubai. Ukai sekali nya aja sida ke nubai bala wai mindi suah au. Udah nya sida pelalu nanggung ikan tadi ngemai ikan tadi. Tak dia enchau ke ngena tikai perampan. Tikai senggang utai ne ba kerangan dia ikan lalu ditugung sida mega. Amat tak tinggi ari kitai tu ke duduk bala wang jadi empa pemayuh dunjung ikan. Nya. Bai terah ba kilo nya. Udah nya tadi. Ni anak tua deh wai. Pia ko ambil. Enda nemu kada ne agi dudi pia ku Cheling ga ngenyamai ke ati diri empu. Regau-regau seduai melaki bini nengkila seduai malik kili pendai nya kin nadai ga meda perau entudi. Lalu belubah terumah undang madah seduai nelai enggai ngasuh sida serumah ke di rumah tadi begau ne kena enggau tadi enda nemu utai ne. Unggal. Nyadi anak seduai lenyau lebuh iya ke terjun deka nangkap ikan juah ba lubok sega. Bendar kami nyelam tan nadai temu. Enda nemu kitai kini penunga. Pia terima undang ti nelai seduai nya meki bini. Oh nya mah bala wang nyadi. Lalu nyabak ga tudah cheling tu. Laban chukup sayau ke anak semina siku-iku nya aja. Tu nya enti sema Petara kena nyangkung au tak parai deh merai. Sapa ke agi ngibun seduai meki bini ti mejak tuai ila nyunda dapat pia ke runding nya alai sinu nang. Nyau bendar ambing tu nagang bini tadi ngambi kena nyabak. Enggai ke dipeda sida serumah ke benung gaga ke ikan deka ulih sida nubai. Nya alai lalu dibai pulai ke rumah bini. Tak dima iya bala wai. Nyadi ungkup ku orang mah seduai tadi orang bukai ga ngambi ungkup da nya diberi gai seduai iya. Chapuh orang rumah panjai laban tubuh kena mayuh enda lama sida tadi ni ka meruti meruti ga ni ke netak netak ga ni ke magi lalu bebagi mega empai malam hari. Udah datai udah tembu pengawa udah pulai ke rumah panjai nya agi. Nyadi Ba sepiak bilik ambih enggau cheling bisi aki ngini merai. Nyadi aki tuai nya dikumbai orang aki kuche lalu ini tuai dikumbai bini ira kumbai orang ini engkerutak. Nya. Nyadi aki kuche tu sigi tau bala wai nyadi tau kai gia manang ke nya iya. Ti jina dia pedera renga sida serumah enda sigi ngelawa iya enda sigi baka ke muai empeleman tau diri ga aki kuche tu. Ninga iya tudah cheling tadi ke nyabak nyu ari lemai tadi. Kini anak aku tu lenyau udah indai. Pia ku ko Cheling melawan nyadi nya. Nyu aku ka meliau sinu ah. Au nyusai ka aku dia meda Cheling enggau Ambing tu ke tusah ati malam lemai nya udah temu makai lemai. Tang seduai enda makai enda temakai diri empu lalu tusah ati. Nyadi sudah Ambing ke nya mulik mata lalu ai. Sira-sira. Pia ku iya, laban orang lelaki sigi utai naka ulih nagang diri empu ari ke keberai labuh ai mata nutu dagu. Ninga ini engkerutak di sepiak bilik tadi. Laban iya benung beranyam agi lansik ini engkerutak bala wang nyadi au. Iya laun tinduk nyadi aki kuchik eh nadai iya. Enda nemu ari lemai udah makai iya lalu ngali diri empu. Gali dulu aku tu bah. Nadai ga pengawa ari nyu lemai tu. Tinduk meh kitai enti baka ke agi regas suba. Sigi laun belama tinduk neh wai. Pia ku iya nundi bini ning kerutak tadi. Nemu kita utai ku aku ba iya ti nyu tuai nyunda dapat ga da pia. Nyau lelak ga nyunda datai ba adan. Eii pia ko bini. Ni buah sebut utai ke suba je wai. Diatu nyudah tuai nadai ko enggau pia ko bini. Tuchu meh laki bini enda sigi suah betundi aki kuching ini ngerutak kitai tu. Keja duai ti udah tuai tang. Agi rindu amat seduai ke pangan melawai nyadi baka kitai nya utai ka enda tau enda di kemeran kitai mega. Kelebih agi pengidup kitai ke jadi melaki bini. Kasih sayau datai ke tuai. Jai manah laki kitai jai au jai manah bini kitai. Laban kitai ke udah milih iya enda pia nadai orang tadi nyabung kitai nadai orang tadi mansal kitai kitai ke milih iya nya alai ibun jaga ngemata ke laki tauka bini kitai sagi kitai tadi idup begulai diau dunya tu. Nya ka. Aa nyadi Dipending kini ku Ujeng. Nyawa tudah Cheling tu tadi ke nyabak. Hihihihi. Nyau pia aja munyi udah nya. Laban nyau puas nyabak. Nyau raguk nyawa. Udah nya. Bisi ati enda nyamai tudah ini kerutak tu. Lalu angkat lubah-lubah lubah belakang bungkuk deh. Nyama pengawa endu nya ke nyabak ari mai tadi. Kada enda belaya seduai pia ku iya. Lalu nyau ai pansut keruai udah nya. Atuk iya pintu sida ambing tadi. Nya ikan agi bedau dani seduai empai tinduk diatu. Nama pengawa endu nya. Nya ngetu nyabak ari tadi. Belaya seduai. Uji tukang ke pintu nya ngambi aku temeda pendiau seduai pia ku iya. Lalu nyau ambing tadi belubah-lubah belubah nya mih. Au. Ditukang ke pintu. Au nuan ti ni tama mah. Nya nya peda nuan. Tudah cheling nya. Tusah amat. Dituntung penusah kenuai tu lemai tu ini. Uchu ke dikesayau ke nuan merai udah lenyau enda temu kini penunga. Udah ke terjun kai deka nangkap ikan juak ba lubok sega dili din. Pia ku ambing meluan nyadi nya. Nyadi tudah ini kerutak tu enda bemunyi. Lama iya enda pansut ke jaku. Ya. Nya, nyau gatar ku tu bala wan nyadi. Agi belala kita ninga anak pia. Nya. Nyadi ensera bujang juak ti siak temaga kitai ba tusun keterubah. Eka keterubah iya mega ensera eka dikeluarka aku mega udah tu ila. Nyadi bisi eksklusif mimit enda pia. Lemai tu kitai chukup beruntung laban kitai ulih ninga ka live anak temuai Anusi Ensera Bujang Juak Tisik Temaga tu ba tusun keterubah. Ha. Lalu pia mega ensera kitai tu dilengkap ke dulu mah baka ke lemai tu au. Arap ke bala kitai enti teperindang. Nyau. Bendar aku tu tadi nelan liur ke bendar iya enti kita beratika. Nya, aku enda nemu berapa lama kini. Tentu kita tadi agi belala, oh anak temuai tu pia ko kita tan nadai ngawa. Nya alai anak enda ingat subscribe tau kelanggan channel YouTube anak temuai au. Laban ensera bujan juak tichik temaga tu eka didinga kitai malam tu ba tusung tubah au. Semina dikeluarka lalu Semina ulih temu kitai ba channel YouTube Anak Temuai aja. Tau laban ensera nya sigi nadai ditulis, nadai dibacha aku sebelah bup, sebelah Facebook kini tauka sebelah blog nadai. Tang sigi disebut aku, sigi ditusi aku baka tu mah. Baka ke dipeda kita tu. Ni utai ke mensa runding aku tadi nya meh disebut aku au nya alai. Aku deka minta ampun ari punjung pala datai ke ujung kaki enti sema tadi. Ensera kitai tu nentu ka nyadi didinga kini tauka jaku ke bisi dikena aku tadi bisi ngasuh ati kitai ensiban nyamai di dalam. Tau minta ampun tau. Ukai reti aku tu tadi bejaku enda berunding. Arap ke kitai tadi kelebih agi tuan Bosli kitai enggau tuan Igat kitai Seduai endang sigi lama udah pelaba ke aku. Bala kitai ninga kitai ke bukai mega baka ke menantu lama udah nganti deka ninga ke ensera ditusi anak temuai live. Lama tu kitai ba YouTube aja nah pia. Ha arap kitai teperindang au.